Nyob zoo tsoom kwv tij neej tsa tsoom hlub txob ntxim ntxhua sawv daws. Kuv yog Nom Kub Lis, los teb chaws Amelikas los, los koom kuv tus kwv Zam Phiaj Roob tus ntxhais thiab tus vauv Roob Tshoob. Zoo siab na, sawv daws tuaj txhij tuaj txhua lawm, nej kav tsij noj kav tsij haus nawb mog. Ho ntawm no, Npauj Npaim koj nyob qhov twg os? Kuv xav kom koj los sawv no. Me ntxhais, peb Hmoob txoj kev cai, yog koj yog ib tug tub ces koj yuav nrog peb nyob mus ib txhis no mog. Tiam sis koj yog ib tug ntxhais hnav ib daim tiab, koj yuav tau txhais ib rog, koj thiaj muaj lub neej. Kuv yog koj txiv hlob, kuv tsis muaj dab tsi, kuv coj tau peb lo lus los txhawb nqa koj lub neej, es qhuab ntuas koj rau yav tom ntej. Kom koj nco ntsoov hais tias hnub no koj muaj txiv lawm, koj mus qhov twg ua ib yam dab tsi kom mus ncaj mus ncees, tim ntsej tim muag rau yus niam yus txiv na mog. Txhob lam tau lam ua tej yam tsis zoo mog. Koj caj ces neeg tsis yog ib caj ces uas zoo li ntawd. Yog li ntawd, koj mus tau vauv lawm, tsis yog kuv tus kwv Zam Phiaj muab koj yuam rau, yog tus niam ntxawm muab koj yuam rau, tab sis koj yeej xaiv tau tus koj hlub, nrhiav tau tus koj nyiam. Mus lawm, yam tsis paub yuav tau nug yus tus txiv no mog, es yus lub neej thiaj zoo. Peb ua neej ua tsav, peb tsuas yog zoo lub cub tawg txhawb thiab tsij kom cig hlob xwb, peb yuav tsis thauv nej lub neej na. Yog li ntawd nco ntsoov txiv hlob cov lus, mus ua lub neej rau rau siab ua neej, kom lub neej tsheej cuab ntseg yim, txiv hlob thiaj tau kev tuaj saib tuaj xyuas no mog. Es koj ua kuv ib leeg ntxhais, ces kuv hais li no xwb, es thov foom koob hmoov zoo rau koj tus ntxhais, kom muaj lub neej ruaj khov lawm tom ntej no mog. Ua li ntawd na, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj mog. Vauv ne. Zoo siab me vauv, hnub no koj tuaj nrhiav tau tus koj nyiam, tuaj xaiv tau tus koj hlub, tsis yog yawg Cuas thiab poj Cuas tom ub yuam koj. Yog li no mas hnub no luag tias koj yog nws tus txiv, nws yog koj poj nce toj koj kuj txwm soj, nqis hav koj kuj txwm kav nawb mog. Koj thoob koj thi koj phav koj npuaj, luag hais tias koj kuj txwm hlub peb tus ntxhais tsuas yog laus cev tsis laus siab, tsis paub dab tsi na. Qhov twg tsis txawj tsis paub koj qhia na mog. Es hais no, yog hais tias koj coj mus koj hlub raws teb raws chaw ho nws ho ua tej yam tsis ncaj tsis ncees, tsis dawb tsis huv, luag hais tias tsuj qaum kev qab ke tes qaij taw ntxees, tsis ntshai, hauv hlua koj cab qab hlua peb tsev Hmoob Lis tseem tsuj, koj yawg Tooj hu tsis tau coj tuaj peb yawg hlau hau na mog. Yog peb hais tsis rov, hu tsis mloog, koj tes nyiaj txiag nyob qab tsuas qhuav, koj las npuaj rog nyob nra nkuaj, hais rau koj ua vauv paub. Dhau qhov ntawd, yog hais tias koj coj mus, koj noj dhuav tsw quav, noj txaus tsw paus, koj hais tsis caj tsis ncees, koj cem koj ntiab, noj ntog ntxuag kua muag, mus kev nrog nruab dab quag, yog cua tshuaj tuaj nruab roob peb tsis hais dab tsi, tab sis cua tshuaj tuaj nruab hav, kuv yog koj txiv hlob Nom Kub yuav nrog koj taug txoj cai na me vauv na mog. Yog li no, zoo siab los kawg no thov foom hmoov zoo rau koj tus ua vauv thiab tus me ntxhais neb, kom neb sib sib hlub, es txiv hlob nyob deb deb thiaj tau tuaj xyuas neb thiab na mog. Es zoo siab li ntawd thov foom hmoov zoo rau neb ob tug na mog. Ua tsaug rau tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na mog, kav tsij noj kav tsij haus na. Es lus muaj li no xwb, zoo siab nej sawv daws tuaj koom rau kuv tus kwv Zam thiab niam kwv nkawd tus me ntxhais rooj tshoob. Es hnub qab nram lub ntsis, yog tias nej kwv tij neej tsa nej ho muaj li no, nej hu tsis txog los peb tsis pom qab hais, nej hu txog los peb yuav tuaj koom nej ib yam li no thiab na mog. Es sawv daws kav tsij noj tsij haus na, lus li no xwb ua tsaug ntau.